kapian, no ai mébol kapian, ngo ai mébol kapian, nom oné ané bí oi, airubaipé ménamola bigimangém dunéi. Sidméla dunam sém, sidép kamla dunam sém, Silo menyek kídé okolop píngkasong, anbéngmapé idung. Ajon. Élé Kampoti bí malang. Kabekdun. Silo ríksudanto kabo no. Silo no asin agom lulamamílo, nom milbong ago émmabo. Gíkang. Het, gíkang. Gíkang, gídan kabo. Het, gíkang. Gíkang, gíkang. Lomda gíkang. Kapila berbegogom, airubaipé ménamoa, asin arapé kakdung oiya. Eteya míla sidémoi singkongola gíbipai. Eteya míla sidémoi singkongola gíbipai. Ríksuyamíl agenong nom airubaipé ménamoa asin doying gíbipai oiya. Kampoti, no okkom modun? Nokké amik kamané? Patubul dunam sém kabéngmané? Nok oin iddom dém sékom mobidun? Taiyém tanmanol dungkandak dei. Nom okkom monain? Sékoimé motégla modunémpé andangna. Ngok asin sok ménam sém ngo modung. No sékon tatpéné dé? Kampoti, nom kayémílo ngok asinsé taré motonémpé jindak. Oi, no okkom lupé médun? Kampoti, nom ngo arorupé aipé médak. Aimané no édémpé lupénammém. No kakí kaodaggom ngo agarké bírompé mésudak. Nom ngo ajjo dokkobong kalíksudak. Émpigela ngok asinsé lulamala dung. Agomém mémisang misula lulangka. Lupénam émna luter luter luyoka. Édémpin agom ngok tatkollo lékoda luyolangka. Kampoti, no lubarana gídung. Agom aima biyé. Kampoti ajoné, kai gílang gumoi. Dungkané, okoloi bí dakkané, okoloi bí dakkané, asinang momogel, anoi berabar bekumané, anoi asinang momogel, anoi berabar bekumané. Mamu, dupotobo dé. Sa aiyé, gípolangko. Ajon, Kungkong bí kapil gíaragan? Bík magian agom tatdoné. Ngom yamné agomko lukapé gadagai. No okkom ton? Aiyop geto, apuk jira gípakkangku. Airu baikang. Kapé mamu Kampoti, aidun? Bo aidung. Noluk dolu sémna kanggong kapé gídungane? Ai kabo maine. Bo main. Ngo kanggo boye. gílai. Kampoti? Kapíkan? Noluk dolu sé airup kapodak. Kapolai kapíyén, dítak dítaklo pumi atcha ala, arík ísíng mongabdak. Runé píné bésin ngolum ayamanémpé idak. Mising tani kídaré, ané ruyu so dudak takam sém pumi atsém pairung, émdaggom ngok asin ménamko. Agín sé sémpé ngolu turra dumai. Ainé longéko airung. Nok agom kídídém tatyémílo, ngok asin sé airu mépodak. Omé Kampoti. Tuksi tuksi tatlai. Agom no. Édé magbodé silo gíyé kumdak. Moténg lambé gíkubonamé. Donam tinamko doboto. E baba, dobodubong. Gíkunam agomdém ngolu Rutum mélubi paimalang.